I te dini ma gugure i neno me kelo kuc. Neno wa cimo ni luditone tye ma gulengeo i kin lok en atye ka wire ni eni ci wan waneno ni Dini i Acholi tye welo, dini kombeddi-ni obedo i Acholi gwok koni cito mwaka miya ki pyerabic gwoki ento pud pe kato miya aryo ci dini luditone mogo tye ka mito Wot doki i rwom matek okato woko. Ludito dini mogo ni egi-ni gimito ni lok me tekwaro-ni omyero gin aye gicim kit ma myero otine kwede, kit ma myero owot kwede, kit ma myero lok ki po kwede, myero olub mitigi. Ci wan watye ka pokke-o ki i tam-mi enoni pien tela me tekwarowa adane tye ni cung i kom wodi ki ludito kaka ludito muteggi i Acholi. Pien dini loko marac i kom tekwaro mogo dok neno pol neno pa dini waco ni ticwa tye tic jok. Gineno wa ticwa tye tic catan. Ci ka kombeddi lok tye i kinwa, ce gin aye gimiti gikwong yo kun bene gipe ki gen i kom tic tekwarowa-ni. Eno-ni in itamo ni gibibedo ka bino ki cwiny maleng? An amito akettiwu labol ni keti ka wor tye i kin lupur ma gipito opego, gitye ki wor i kingi, ci in ikwanyo kadi ki i te dini cilam ni en aye ocit ka riyo tal i kin lupur ma gigwoko opego. In itamo ni obicito ka miyo deyo i kom lok-ki eoni ni myero lok-ki otum maber? Pien kong me acel jo-ni pe mito opego woko loo, bene gineno ni eno tim cilo dok gin ma myero pe kiti kwede i kwo pa dano loo. Rom aroma ki gin ma dini tye ka bino iye-ni, wan citan ki botgi dok tye pa dini bene tye me neko tekwaro wek ker ma meggi ocit anyim. Ci dong wabigeno gin nining? Ni gin aye dong tin bino jo ma mito kwanyowa ki i bur ka ma watye iye me ketowa i wi cere. Gitye ka nyonowa anyona. Eni tye ka nen ka ka maleng. Ci wan pe wamito ni waballe ki ludini. Wangeyo ni dini obino i lobo Acholi, dini otimo jami mabeco mapol. Oilo malo lok me pwonye pien schools mapol mabeco tye ma ludini aye gukelo. Oyubo kit ma dano kwo pa dano bedo kwede. Konyo bene lupeko. Ento kombeddi-ni gitye ka donyo marac i lok me tela tekwaro. Wan omiyo tam ni guwot cinggi oko. Ka bedo tye i lokki ma mitte ni ludini obed iye, nongo kilwongo gin dok ka gibino bene gucung cung atir ma pe kilenge. Kacokke mogo tye ma gitye ka yubone me wot i kin piny ma nongo ginyuto dano ma dong wan okwanyo woko. Jo ma dong wakwanyo woko ki i dog tic gin gilwongo ni wek kinyut jo-ni calo jo ma pud tye ka tic. Enoni tye bal madit, wun bene wuneno jwi man wan watye ki kok i komgi. Ageno ni gibiromo winyo lok eni-ni ci gitiyo iye. Tye kuc, jami me kuc mogo ma ka wawacci ni wacat tam botgi bene gin giromo lubone wek okony dano pien gin giwaco ni gimito lok me neno ni dano obed ber, obed maber. I ot ma meggi tye jami mogo ma orocce ma myero kiyubi. Lweny en obedo i Acholi lweny murii tutwal-li, tutwalle lweny pa lakwena eni, lweny ma obino ki nying dini. Holy Spirit kono mobile force, Holy Spirit kono ngo, Rubanga Won, Rubanga Wod, egi ni jami me te dini. Lweny eni aye ocamo Acholi. Ka ludini tamo pi gin eni-ni, lutino ma kimakogi gucito i lum. Litino-ni eni-ni mogo olal i te lum, litino-ni eni-ni mogo kidwokogi paco, ento lutino mogo bene tye ma kicatogi acata woko i lobo Arabu. Dini Cilam tye i lobo Acholi kany, olubo kor litino-ni. Lutino ma kicatogi i lobo Arabu ca, dini Cilam olubo korgi pien icato bot luwotgi kunnu ka ma giloko leb acel. Ka lutino-ni gin olubo korgi nongo gudwoko bot lunyodogi i Acholi nongo kelo kuc i cwiny lunyodo. Mono tic ma gin giromo timone pe me bino i lok me tekwaro. Dini me Katoli wan ongeyo tic ma myero gutim. Lwak me Acholi bur tye ka kuro projek me gwanna ma gamente me Uganda omiyo cene madwong. Poto igwana pe, wun lucoc lok angeyo ci nen poto gwana cani 11 billion ocito kunu ka Acholi koko koko can ci nen ka Acholi bur ka gino mo tye ma translating into 11 billion gin gingeyo pud watye ka kurone. Kuc mukene me cwiny ma dini me Katoli romo miyone ki Acholi en aye ni Acholi oworo dini Katoli dong pi kare malac. Gucwalo lutinogi iye. Kombeddi-ni watye ki luyeyo aryo ma kikwerogi mwaka ki mwaka i Paimol ka ca mono lutino Acholi ma gujalle pi dini. I te dini Protanti watye ki Janani Luwum. But dini Protanti waromo waromo ngo waromo waromo bedo ki yomcwiny i komgi pien ni guminiwa tela. I te dini Katoli tela ma malo pi Acholi peke. Enoni ka gin guneno gudok iye nino mo romo bedo kuc ma gimiyo i cwiny wan Acholi. I tela ma malo i dini Katoli, lutinowa bedo pari, lumi komunio, lutinowa bedo lupwonye dini keken. Wan dong watiko bedo lubangano, lumi ngano i dog dano keken. Wan bene wamito ni dyel bene myero, romo myero okok i kin dyegi. Man bene omito bicop. Man jami weng tiko bedo late wadi. Myero walok iye be pien gin loko i kom jami ma time botwa. Jami bedo late wadi. Bicop Kiangire, Bicop Martin Luluga, Bicop kono anga moni kenyo, kombe dok moni anga moni bene kenyo dok obino manyen. Mene ma dong diki maca ma mwane bed-ni bino awene. Ci Acholi bedo yigi bedo yom mere kumeno. Ni ludini okwong yo, ludini okwong yo, wan pe oye gin eoni. Gin ka gimito lok me kuc me cwiny gumi kuci eni ki Acholi. Eoni tye area kuc ma lwak ma Acholi bene mito nenone ki tung botgi. Pe wabiyokke ki ludini ento wamiyo itgi tam amiya. An atamo ni Lok egi-ni lok ma an amiyo iye tam ma lubbe ki kita wan watye ka wot anyim. Dong lwak me Acholi myero gunge ni wan watye liking ka cung i kom mok ma rwodi dong aye oyubo gumiyowa i nino dwe aparangwen-ni iye ma i Kitgum ma iye-ni bene wun wuneno ni obedo ki telle matek adada paka ki diro ki tek pa Lacwec. Wacoro, Lacwec onongo mito ni ye ni enoni otimme i nino ni enoni. Jo ma gitamo ni ariya, keto ariya en aye yo kwo, gin guneno ki wanggi. Dok bene jo ma pud tamo ni keto ariya aye biweko gin gibedo ki nying maber, Gin bene bineno ki wanggi ni pe wabidok angec. Waniang ni tye tam mogo i i Acholi kany ma tye ka bwolo dini ni dini i i Acholi Rwot mo acel en aye obin okelo dini kany. Ma Rwot i eoni we Rwot lutany moi awic en aye okelo dini i Acholi. Dong pi meno. kitye ka bito ludini ni myero guket kerogi ducu me neno ni doggola-ni enoni pe oa ki i tela pien ni kwarogi yam ojolo dini i Acholi. Ineno kit ruco wice-ni? Ka dini miti gipo pi enoni ka ce tye lok ada, doggola ot awic tye, kaka pa awic tye gin ocito iye. Pe guyel ker Acholi mukene-ni ki ticgi. Wan pe wagengogi ka wat moni tye kit meno. Ento bene gin myero gunen bute ni kadi bed nongo ni Rwot aye ojolo dini kany, dini onya gubedo ocito te ker mukene-ni weng ma lutinowa tye ka tic i te dul dini mapatpat-ti ducu ma dong mitte ni myero ginen doggola weng nyo kaki weng me Acholi-ni marom ki te ker mapatpat-ti. Katala eni wan wabibwoto botgi. Ka gibiwinyo lok-ki, ci gitamo ni wabed piny wapor lok me neno ni kit ma giyubo kwede jami, wan watye agonya wacito waribbe kwedgi waloko lok-ki. Ka kogi bimedde, wan bene waciko wicwa. Pol. Alip 27, Rwodi gucako lok me neno ni kiyub ki kwaro cul obed maber. Ludini gudonyo iye dok ocako cito ling. Mwaka 2013 ma dok ocito olyette matek ki gum maber ominwa Adonga Apok Ngec obedo i kin komiti ma onongo myero gubed me yubo pen cik me ker kwaro cul onongo kono pe dong watye ka yele i nino matin-ni. nyo lawor maca me yubo cik. Ento dini acel enoni ma wangeyo wa komgi acel acel pien ludito ma megwa ma gubedo rwodi ma wan pud pe oleyo gititowa lok wek i kacokke i nino mo ma wabedo i kacokke kany jo me Albi obino an awacogi lok eni ci legana madit botgi kong gumak brek miti moni ma dok gitye kwede luloc tutwal-li dok gutimo dano kica gutimo Acholi kica. Pien lok ma i Acholi pe dong kiweko Acholi pe dong gutyeke. Tye me cwer cwiny te tin kiwaco ni dini mubino i Acholi Rwot moni oweko dini obino. An amito alok me kaka dini mo odonyo botwa i Pajule i Pader district. Kwara madit ma kilwongo ni Ogaba Labwor onongo i kare ca-ni bene dini nyo rwodi, rwodi teno kwot ki rwot lawote pien kare ca lok me lweny tye mapol nyo ker pe otore kit ma wan otore kwede cawa-ni padibi tye ki kergi kuca, palabek tye ki kergi kuca, koc tye ki kerne kuca, omera tyak rwot tye ki kerne kuca wan lupajul onongo tye ki kerwa wan wangeyo anga ma bedo kwot ma megwa rwot pe ker mere ci oweko kare ma dini bino bot pajule ki lawor maca un ma wubedo ka kwano jami ma woto i yamo pajule mission onongo tye ka kwero bedogi i pajule pi mwaka 75. Ka wuneno karatac eni nying laloyo nying Rwot madit ma kwara ogamo labwor ki mego ma dadawa mego Maria mego yubworo kikome kitingo ki gadigadi ka mwono ma nongo okano aye ywayo ni mego ocito ocibo ocung ci okwanyo matafali owacci ni kene aye kiket kanija pa katoli kenyo ocito oketo dok dini gin pa protanti. Ci omyero pe kibed ka gonyo leb Acholi-o ma kom kare ludito mukene ma i Acholi dong gitye ka doko car. Gitye ka loko history ma yam dano ngeyo maber giloko lung tuke. Kit ma nene lok mukene owaco lukutte bilane gikuto gironyo. Ci myero Acholi gunge ni nicakke i kare ma muno obino onongo ker mo i Acholi ma gibedo kacel ma lawigi tye acel onongo peke. Muno ocako yubo ayuba wek lok iye gubed mayot. Kubbe ki kin dano pe tye ci obed tye maber. Ci ki tam moni tye ni lok adini ngat mo aye okelo i Acholi gin kikwanyo ki i wi dano. Kit oo ki i palabek, jo palabek ngeyo kit Rwotgi ojolo kwede.